txog yus txiv xwb os, yus txiv no khwv khwv, nug nws txiv nyob sawv li li. Xav noj yam twg yus mam ua yus xwb, tsis tau ua yus cas nug nws txiv nyob. Tej mus hauv vaj hauv tsev yog yus tag nrho xwb. Kuv niag txiv tej khaub ncaws los kom yus ntxhua thiab. Qais neeg qais neeg xwb kom yus ntxhua thiab. Ntshe xyov yuav ua cas yus thiaj rov qab tau nyob yus ib leeg los. Xav yus txiv tseem no yus kev thiab os. Poj niam nyob tsis ne, paub tias yus nrhiav tau hauj lwm, tau hauj lwm no cas ne, nab hnab tau mus hauj lwm seb. Poj niam no, yuav tau peb hlis no tsis muaj nyiaj siv li. Tau mus hauj lwm no tas. Poj niam, nyob tsev kuv nrhiav tau ib qho hauj lwm tas, tau hauj lwm lawm. Tsis, koj mus kuv mus thiab. Ib tsoom poj lawv kuj nrog koj thiab, kuv yuav nyob hauj lwm tsev. Poj lawv kuv tsis xav nyob. Tsis tau lawv chaw nyob na, tau lawv chaw nyob ces pais ib ob hlis tej tso yog lawv chaw nyob mas ib lawv hais koj. Koj nyob xwb, kuv tsis xav nyob. Nyob tsis nyob ua hauj lwm tsev thiab, kuv pais yog tau chaw nyob kuv mam coj koj nrog kuv cais nyob. Ok. Ua ntawd mas. Nyob tej hauv tsev. Ntawd. Coj yus mus thiab. Tus niag poj ntaub no ua yim cuag no. Twb yuav tau nyab peb lub hlis no ntshe tau qhia kom nyab ua thiaj tau nyiaj siv na. Tsis muaj nyiaj siv li, txom nyem dhau lawm. Nyab mus twg ne? Nyab, nyab, tawm tuaj nrog noj qhov heev kawg seb. Tuaj mas. Niam, koj hais tsis no. Nyob nyob lawm, twb yuav tau koj ntev no tub pais hauj lwm lawm, tuaj no kuv qhia paj ntaub koj ua. Ub, niam, cov paj ntaub koj niam paub ua. Xyaum xwb mas, thaum peb los yuav koj txiv los los peb yeej tsis txawj peb xyaum xwb ho. Niam, cov paj ntaub koj niam nyob hauv kuv hlwb cas lauj. Kuv thiaj tuaj tuaj kuv no kuv qhia koj xyaum koj ua koj txawj thiaj tau nyiaj siv os. Koj pom tias peb txom txom nyem li dej li fais tuaj tas li twb tsis nyiaj them li cas. Wb mus hauj lwm los ib hlis tsawg tsawg xwb kav tsij nqa tau hauv tuaj zov. Kuv qhia koj ua. Niam, hnub no twb tsis zoo a kaj, kuv mob taub hau tsis tshua neej thiab ces koj cia ua, thaum twg kuv zoo taub hau no ces kuv mam tuaj pab koj ua. No. Hais li os, kav tsij mus nqa tau tuaj zaum no ua hab mas. Niam, es kuv tseem tshuav khaub ncaws tsis tau ntxhua ces koj cia ua, thaum yog tias ib chim yog tag kis tej kuv khoom kuv mam pab koj ua. Li mas, mus ntxhua tsuag khaub ncaws tuaj kuv qhia koj ua thiaj tau nyiaj siv na. Tsis yog npav nkees li nkees xwb os. Ntawd mas. Ub, tej niam pog ntawd yuav kom yuav paj ntaub thiab paj ntaub ntawd yog raws li laus ua na. Tus txiv twb mus khwv nyiaj ces ua ntawd xwb, niam pog ntawd tseem muab yus yuav qhev thiab. Tiag mas ntshe nws ua yus qhev mas thiaj li ua. Tej nyab no mas xyov li lauj, kom ua paj ntaub los tsis ua, hauj lwm ua vaj ua tsev no los tsis txawj ua li, ntxuav twj tag los tsis ntxuav, cheb tsev los tsis paub cheb li. Xoom xaim tej tub no yuav tau nyab tub nkeeg xwb los cas li. Niam pog nkawd niaj hnub nrhiav teb kom yus ua thiab, ho kom yus ntxuav tas ces ua hauj lwm tej xwb, laj laj ua ces, ub, su kuv laj ua tau mus no thiab twb tas su no thiab ces kuv noj fawm no tab laj xwb. Niam pog mus ces kav liam, tshuav yus rau yus plab xwb, tus txiv twb tsis nyob thiab. Ok. Niag nyab no pais qhov twg ne, cas tsis los ua su noj li, tsis mus qhov twg thiab. Kuv niam twb ua paj ntaub twb tsis khoom kiag li los cas tsis pab ua ib qho su noj li los. Tej niag nyab no xyov lauj. Tab tom ntug tsis nyob thiab mas, yus niaj hnub noj fawm no xwb na. Tej niam pog tej muam no, Lam hais tias yuav ua tus nyab xwb tsis ua tau ib teg fawv tej qhov piaj no. Tej tso. Kav liam, yog tias yus pais txog tsev ces yus pw kiag xwb. Tsis tau ua hmo noj na. Nyab nkawd muab tsis ne, cas ib hnub no tsis nrhiav su noj li cas. Paub tias tav su luag tus los ua paj ntaub luag tshaib plab cas ne. Yus ces lam tias muaj nyab xwb os, tau lub npe xwb os, tsis muaj neeg viab li ntuj. Niam, ob hnub no kuv tsis noj, kuv yuav tshuaj noj xwb. Tsis tshaib plab li, kuv ua paj hnub no sab li, koj pais ua hau su peb noj. Niam, koj tsis tshaib plab koj mus ua, kuv ua kuv twb tsis tshaib. Kuv tsis khoom kuv tseem ua paj no uas koj xyaum koj twb tsis kam xyaum lawm, tsam peb hnub qhib fais tuaj tsis muaj nyiaj koj kav tsij pais hauv tsev mus ua su noj. Niam, me no kuv twb tsis noj li, kuv rau plab rau plab nkaus kuv nkag tag zog li. No. Yog koj ua es koj ua koj. Niam, nej tej hluas nej twb tsis tau yog me nyuam tam sim nkees, tam sim sab. Peb tej laus no yog me nyuam mas thiaj mob loj mas, yug tau nej loj tas li nej tseem hais koj thiab, kuv twb yug tau nej, tsuas cia kuv ua nej noj thiab ces xyov li os. Niam, tej zaum kuv muaj qhov me nyuam me os. Xyov puas yog me nyuam. Niam, tej zaum yog li os kuv xav. Peb txawm tub yuav tau koj los koj yeej nkees, koj ntshe yog nkees xwb, kav liam mas. Yog niam, thaum kuv los yuav tub mas kuv twb muaj qhov me os. Kuv mam li los nrhiav peb noj mas yog li na. Kom mus nkawd ua. Li mas. Nkees tsis tias nkees, niam tias muaj me nyuam, niam muaj me nyuam thaum niam tais los los, txawv luaj cov nyab xab maim no. Thaum yus los txog twb tsis tau muaj na, ntshe muaj tom niam tais los ntshe xyov puas yog tub ntshe ncas xwb, ntshe tsis muaj niam li xwb. Tsis ua li ces twg thiab. Ob maum, koj muab tsis los na? Nkas, kuv cov muab los na, niam, koj muab tsis na? Kuv ua paj ntaub xwb, sab sab li, nyab niam tias nyab muaj me nyuam nyab nkees nkees, nyab tsis ua su noj no, sab sab kuv plab li, mus tsev mus nrhiav qhov su peb noj. Nyab twb nyob xwb ne. Nyab niam muaj me nyuam tom niam tais lawv los no, kav liam mas. Ntawd mas niam, kuv ua koj mus hu koj. Ua tsuag tshaib plab na. Xav ntshe txiv pw no, nyab no xyov cas tsis ua su noj li, ces muaj me nyuam pw, ntshe tub nkeeg xwb pob. Ces mus los tsev tau ua su noj tiag, nyab mas tub nkeeg thaum los. Niam, kuv tau su lawm los noj mov. Niam, kuv tau su lawm los noj mov. Ua tau su no, saib paj ntiag noj su. Yog mas ua tau su no ces noj su tso mam li tuaj dua seb. Niam pog los pem tug ne, yog tias yus yuav tus mus ua ces ntshe yus tau muab niam tas li xwb os. Yus tsis ua tus tib neeg tshaj plaws no. Ua no xwb tsis sab hauj lwm ho, ua no tej nkauj tej muam, niam pog ces niam pog ua niam pog mas. Tus dhau tus no xwb, ua tau mus no na. Cas nyab tas, ntxuav tais diav, tais diav tau mus no, tsis ntxuav tais diav tiag. Yuav tau mus hais kom ntxuav tais diav xwb, tej hauj lwm sab sab los txog tseem los ntxuav tais diav thiab. Nyab ntxuav tais diav seb, ntsuag nyab ntawd cas twb pw tom rooj tod xwb sav, cas tsis ntxuav tais diav tiag. Nkeeg tshaj plaws tiag, tau mus hais kom los ua ntxuav tais diav seb. Kuv ntxuav tais diav ntau zaus dhau lawm, koj pab sawv mus ntxuav tais diav ib zaug seb, cas koj pw heev luaj li na. Tus nyab no mas xyov yog tus nkeeg luaj li lauj. Kuv muaj me nyuam kuv nkeeg na, koj tsis mus ua koj mas. Koj txawm tej nyab ua tsi na, koj ua koj, koj Koj paub tias kuv qhov me nyuam na, tsam rau kuv muab hnav ces poob ces ntxawg los ntxawg cem kuv na, koj tsis mus ua. Nyab no mas xyov li lauj, kom liav tsawv hais tias peb muab thiab. Ua hnav ces me nyuam poob na. Ua yog, es hais tsis lawv yeej tsis ua cas li os. Mov koj nyob tsev xwb los? Ua koj tuaj los? Koj pab tsis na? Tuaj yuav koj mus noj fawm. Pais tsis pais xwb mas nyab, koj mus ntxuav tais diav tom tsev na. Yog nej noj fawm yog noj qhob pej ces kuv nrog nej mus thiab. Koj nyob twj ywm, koj cia mus ntxuav tais diav tom tsev os. Tsis khoom na. Yog qhob pej kuv xi os. Kuv twb hluas nkauj na, yus ob tsis lawm koj tsis nyiam. Neb mam liab kuv na. Tsis liab koj na. Ntawd lawv nyiam kuv mam them neb. Tej nyuam nyiam koj na. Nyab no mas xyov lawm. Tawv mas, tawv. Pom thiab qhob pej, yus twb xi tshaj plaws tsis coj yus pais thiab. Ntxawg no los pais ntev ntev thiab xwb tsis txawj los li, them qhob pej fawm luaj li. Tuaj no los tsam tej muam thiab niam pog los pom ces kav liam pais tuaj hauv txaj xwb tsis pom. Nyab ntawd xyov cas tej zaum hais tias mus no noj qhob pej no suav ceev ceev na ha. Nyab ntawd mas tub nkeeg tshaj plaws li thaum tsis twb tias cas tham txog noj qhob pej suav ceev luaj li. Tsis, nyab ntawd xav tej zaum ntsia los zoo neeg tsis teem luaj thiab.